Ratas gur cháilte bhíad seo cuid go na scéalta a bhí ar tuairisc le seachtain. Fáilte an bille údarás na Gaeltachta faoi dhear an seachtain seo agus chuir faoi bhrád na dála é ar air. Tá cuachtaí sonarcha le cuasaí tíochta le tuairt údarás na Gaeltachta sa reachtaíocht nua, ach ní múna sásta atá gachtainna leis an mille agus é ráta ag locht feachtais agus an freisúra nach bhfuil sna háirithe ach sop in áit na scúba. Rinneoch léir an éidechas lán Gaeilge ag lein freisin agus dúach gur chóir bord éidechas agus eilúna ar le a bhhainú chun freistal ar scolanna Gaeltachta agus lán Gaeilge. Dúirt an teir éidechas an arma fólí le déanaí nach bhfuil aon riachtanas reachtú nó eile an go mbeadh Gaeilge ag suair na scolanna ag bard éidechas agus eilúna. Bhí Tuairisc go láthair ag premier scona nó an rúpa rap nícap in gáile ar na seachtaine agus na pictiúir go léir agan ón léirú. Bhí neart colinn spéisiúla agan an seachtain seo amach. Leabhar pólí ní chiaran faoin ráig dá heile a bhí an stormint ag tús na seachtaine tar éis de follataí bualadh le príomh aire nua na Breataine Keir Starmer. Bhí an seachtas déanaí agan freisin ó dhéal an taisteal bhrendánaí bheagaach agus an Irán agus an Turkmenistan sreachta ag féin agus crú an Jimny. Ar dzeire, ba PC agan ar chluichí mór pelle agus soccer an dzeire seachtaine, chluichí leachcheannis na hÉireann agus chluichí ceannis euro fiche cearr atá rón. Ba na scéalta sin go léir agus go leor eile ar Tuairisc.